Стага шен хан эрна яхийта мегар дац. Ибн Ӏумарс олуш хилла-кх, Дала къинхетам бойла цунах: «خذ من صحتك لمرضك». Хьайн могушалла юй, цу тӀера хьайн цамгар яц цунна, цхьа хӀума хьаэцалахь. Хьан цомгуш волуш хан йогӀур ю, цундела хьо могуш волччара, оцу хьан цомгуш волуш хила йогӀур йолу хан юй, цунна цхьа хӀума католахь, аьлла цо. «ومن حياتك لموتك». Иштта хьайн дуьнен чохь долу хьайн дахар дуй, цуьнгара хӀума хьаэцалахь, хьайн валаран хӀума хьаэцалахь цуьнга. Кху чохь динарг бен хир дац цунна бохуш хилла цунна. «فإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح», олуш хилла цо, хьо суьйренга ваьлча, Ӏуьйренга валар са ма тийсалахь. «وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء». Хьо Ӏуьйренга ваьлча, суьйренга валлалца, суьйренга а ма хьежалахь. ХӀунда аьлча цо шега, цо маца аьлла, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар шен белш тӀе куьйга тоьхна аьлла хилла-кх, куьйга белш тӀе ша лаьцна элира шега: «كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل». Хилалахь, хӀай Ибн Ӏумар, кху дуьнен чохь хийра верг санна, хьайн цӀахь воцуш кхечу меттехь лелаш волу стаг, цунах хийра верг олу-кх. Иштта хилалахь, أو عابر سبيل, я тӀехволуш, цхьа метте тӀехволуш хилча муха хир дара, меттехь кхин сацам ца хуьлу-кх хьан, хьайн дӀаваха везаш хуьлу-кх хьо. Цхьа хан чохь, цхьа воьдуш ву, цхьа сецна-кх хьо, ламаз дан хуьлийла, я цхьа эца хуьлийла. Иштта хилалахь дуьнен чохь олуш хилла цо.